Intimidasi majeng anak istri ring politik kantun kajantenang wénten pamekas ring Bali. Wiwilanipun saantukan kantun ngamargiang sistem patrilineal, sakadi sané kabaosang tokoh perempuan saking Puri Ubud, Cokorda Istri Ngurah Rusani. Kekerasan majeng anak istri pamekas ring widang politik kakantenang kantun kapanggihin. Demokrasi sapatutnyané kahananipun inklusif saha nénten wénten pabinayan. Nanging sané banget kapariselselang genah majeng anak istri nyarengin politik kantun kakantenang kawatesin. Kekerasan politik majeng anak istri wantah silib kawéntenané. Parindikan puniki dados pialang ageng ring pamargin demokrasi. Kekerasan politik sané nibénin anak istri ring widang politik, kawiaktianipun dados pialang ageng majeng demokrasi. Tokoh perempuan Cokorda Istri Ngurah Rusani maosang, kekerasan politik majeng anak istri sané kantun kapanggihin ring Bali, wiwilanipun wantah sangkaning adat budaya Bali sané kantun ngamanggehang purusa pinaka pangemong pokok. Napi sané dados pilihan politik kurenanipun, majanten pianak istri jagi satinut ring kurenanipun. Hukum adat waris pun sangat jelas terlihat bahwa dominasi daripada laki-laki itu sangat mendominasi, sangat eksistensi sekali dalam hal ini. Sehingga pada hubungannya dengan pemilu itu laki-laki itu sudah, apa namanya, menentukan, mengarahkan kepada perempuan untuk memilih calonnya yang sudah ditentukan oleh laki-laki. Sehingga pada saat pemilihan umum, kadang-kadang perempuan itu jadi sulit dia menentukan ke mana arah yang akan dipilih oleh pribadinya sendiri. Dengan demikian, sebenarnya perempuan itu bukan hanya sebagai pelengkap 30% kuota, tetapi sebagai representasi suara mayoritas bahwa perempuan itu mempunyai hak yang sama di bidang politik, ekonomi, maupun sosial. Cokorda Istri Ngurah Rusani ngwewehin, kuota 30% anak istri ring pemilihan legislatif kantun karasayang kirang. Anak istri sané sida munggah ring legislatif, kaaptiang sida nguningayang saha ngenterang pabuat-pabuat anak istri. Joka Andika, Bali TV.